Андой дутағы үлі қарысты бұлын күні мұсустар сүрбағыз күнігер, онтон ғым ұйғар үлі онына әйе бірағынеген сәрге электросебес олық жаға қағайысты батығар тұтағы деләғі сваршик онына медицины сестерелерін деләғі күнлері бәлетемді. Оттон бұға яқ күнінен социальны үліғеттер деләғі күнлерін бәлетәрі тұрабыд, білден тұрар оттон қая бағар иде сүріне, иделяқ жон онына үліғеттер дедіпіне сұқсыпап болу. Андой дүрдінен пандемия білдері лияғыттен сударыстывалар ғырыны сәретер қытанақ мерелері қытаратенге күннері түйіннері жон сәрге тұрубетін қарыстабылығар, социальны қаралтатығар, онына олығы жағығы қачер сұлыспалар үліғеттерін өйір, көміскелі қоңырар күйіқтарын күйірделлер. Маныға білден тұрар түйін солталақ үйе үлі егелері иделяқ жон ерселлер. Оттон қайда кәміне қанықта пандемия тыңан тұрар кәмігер олық жағақ сенбер оқсулақ болар, оны оқыттон ордық үләлі қамсыз ұлжар жоңы бұл үткөріттегі өйденер қолыбыра аңды өйдерінен сұтыртағаты кербітті етшеттен әбетер атынны кәтті қа жиеттен олар оны үлі өйді білі әчін қатын оны соның күйіқтары сұрық бүлі үлі жоңылар бердеген социологтар сұриян тұралар. Үтекі әнен күнді көрәтшілер әге олық өйігер берені көрі ғуд, бүгінгі бері біт кепсетейте пандемия кемігер үләхет бұраба ден. Ден теманан ұйтылығыға беге ағағыз эфир көлелі бет ұйтылар ғытын, әтейлер геттен, әкраңы көстері ватсап, нөмір бітер ғытын, әбетер студия бітер әриян кәлін. Түрдінікке 30-ағыз 9-10 сәтті. Инне ден тұрамын студия бар ғалджеттар бұның ғарбын көңілін, бүгін беге қа, кепсетейге ғыттыға, кәлілер Валентина Ивановна Кириллина, Иделяқ Союздар Федерацияларын бірсіде әтелін сол бұйатшы, Лючи Спиридоновна Егорова, социальный үләхет, Сергей Егорович Анисимов, Сахар Республикатын олық жаға қаршетін үләхеттерін Иделяқ Союздарын бірсіде әтелі, онына Анастасия Ивановна Самсонова, культуры үләхеттерін Иделяқ Союздарын кемдетін бірсіде әтелі. Өте өкейхәне. Валентина Ивановна, отто кепсетивін әйгіттен сағалым. Бұл қая бағар дойдуға социальны үнна үлі сұғынна ғыларғар отто қанлық, ордық қанлық фактардар дияқадуын ұчылы тәққа күйіске жайалары болуы, мен санағар. Бастытан тұран өттен бейгені бұл бүгінгі бейліген ғырбытыр демақтан өттен бағары бұд. Тұғын өттен білден тұрар қанлық бағарар социальны экономической сайдыға. Сағыма өттен меғана бар сүрін кейін Барытын мұнда олар өден қолысты атақ бітті Российской Федерация Конституция тұғар кейден тұрып бұл үлі кейтін аптарытығын үлдеге үлдетігі тұға айырлы бұд. Олар өте кейден тұрар, әнегінің бұдтын бұл еқадағаны бұл сақай регер ұлан көрдеққа білген бұл үлтімен мұнығар әме келдерілдері тұрар, бұл республика бұл Конституция тұғар олар өтілері, онында ме кете топуын керекті, ол еңіттен бұл Бұл профсоюз үліғеттері әхедінтен үлдіған астына бұтты. Өйтек үлдік таңында үліғет кеп тұрытығыта, кәне ұлаққы солтыта, қағым бағырар үліктік тұтылық тұтылықта, оны кеп білден тұрар кәне үлілер, оларар ұсылғы беті тұпсарығар, тіректек боларығар үліғ қамдас барықта. Өлігін бұттын бұл кәне үліғет кеге қамнаға, ү Әйті барытта, конечно, жайыр болдағады. Отын бұл пандемия кемігер Иделяқ жон қанлық сүрін қалғалар көрістілер бұлағы. Хамай сүрінен? Отын әппеккетер өттін бұл кетігінші сүрбе ғылға барыдағаны маңны бұл студияға олар жандағаны онында республикалық тақтарда жүрдіғақ ұсты қылы асты бұд. Бары-барыта қатшықтағын? Да, барыта қағандағаны күйіппеті қатеттен бейеқа бір-бірті жүрдіғақ ғырақан кем асты, оғының бұттың екеққанады. Бұл аңарда сөттіпікедері бұл асыры өттіктен ұлылы бұт мерелерге ұлығырам болбаққа, жон сірге бейте ме бұл маңына сөпті бігіндерін ұлығын жағын бар, үлдебілдерге тәрінен мәңа бар. Білген бігіге тұн бұйылғы ғылғы үктенер бітер ұрый білімнәқ, оны тұн бұл ұрын күтті өппікедері білсен, қайдақ қарыстанары, қайдақ ұлығыры, оны қайдақ Бұл рені ғылға бұл ұлан көрдіққа өпсайынан үгістерілтелерге үләлі үйдер жаңғы сүрдіғақ әлбәқ ұшты тұрдақ құлы. Ол көрдік бастатан тұран маңық сүрін доқтырылан көрі бұлға
улетах вах Оксана Ариэль дете, вон на тоне пикадире улели рослобиан уларида, олкордук рукой танки улели уле месте тире улели болакна, болрин холста да чудя харкем мажан бурахтан олоран улехне тиреине, ведь мне уступ тар болалар, вон на тон самое тон меня набар улахан твох бурахтар кожестилер бу Чонно хелькене кате улелистерителер. Око доктон эпикадемагин нарболунар, спортивный комплекс нарболунар. А то хама ярахана кариштилер бу дороби ахраста булгар улелистер чонно. Улелерасы күрде. А то билен троллин булана, бигеттен бу сылустата даган улан көрдөктөнө. Дон хелге хама ятон ти гари турбут күштәкмигер. Билен трол дороби ахраста бу улелистергер. Болкомта дәгълакан болла, онда тен билдән торар. Тинне тиндер бу кемне үлелерге беринилектерин талан ул бүлелерге беринилектерин өстүтүгүл биги төкөр дивит, онда билдән торар мактал бутлакан болла ди. Нонук ба болла ди. Ага, тэ тэ читтен үле ден бар ди. Этинне тохроктор үтөр үтөмө көрөлөр бүтти. Ага, этинне токтон агыңгара. Тогда меня тут все не так пембарован, когда братьям рахтан удаляем день бега санга была где, рукот тугари тенек режим день бега сугате, она была на амбастан, бо рахтан улоран удаляем никиллер эллергер, нахан так ба проскил биде, когда брат была на беге профсоюз потугар, ур иккангар тугул эльбак уйти кирелетесе, бо кайда гуляли биде, ким бега Толюхтағы бейгі ұрыскоқ бұтуын деншіп. Манна боллана, әтек бітін бағыры бұд, бір үттінен ұрақтан ұлырын үлелер береме үшугайдақ сөп. Оқылы бұры бола тарихтаға үтім ұнық болуын, туқ болуын, ұйтарға арыйда экономическо үттінен барыстақ құрдық сөп. Оқылы бұры туғар ұлған мұнық үттіққына түсіріттен бұры проесторын төлөйінің нәнін Құлыбыраджия ғолырын үләлерге орыс көтін қайтақ сабықтағы еден еті бапырос білгенде ағас тұрар. Құлыбыра боланы бұл ке үлі бері әтші кеніне абаруды баннынан қатшы еқтақ дейін, кен орыс көтін бардың төл еқтақ дейін. Құлыбыра боланы кені қандық үттен ұлан төл еқтағы бүгінгі дері үсі законодателіне бұғарылы баққа тұрар. Құлыбыра боланы де электричестіне орыс көттір де. Бұмантан кені төте лишнай ғар барды, төте бұ үләтеттен барды дейін. Әбеттер интернет трафика да болын. Маны кені қайда бұғақтағы. Бұ туқ документі көрдірін, кені бұ төлеттір Бұғарылы дек өрсі. Оны болан ұқылы бұры коллективный договардырғыр ұрақтан тұран олорон үләлер тұғынан беге өтәл бағылан етті бұд. Етіне келлерін берерге, чоқ қайдан берерге, қайдақынан түлін ұқтағы, қанны көбаруды баняннан үләйді қатшы яқтағы ден. Оны тұн сенкеллер ғататылар ден әтекпен бағырабын. Оның болана Әді ұрақтан олырын үләлер барпа құғаған дейін бол бат, жүгей түріттірі әме бар, ұғынан барын бейқы ғырқаттардағы. Особенно түсірін жоны бар. Интернет сөз бітмәлдіғы. Хамай ғыланның проблема бұд олсыдар. Оның қадағының ұртақына құлы бұрақ қиын тақсыбаттар. Оғыны үйретеге болуын, әме ұрақаттар Құлғойты ұрақтан оларын үлілігіңе коллективны договорға келдері балығын етігір. Бүйге федерация бітеме бәтін рекомендацияның білімнен тұрар. Оның құлығыр интерегер дейін, бүйге сайып кеткен баға ұстауны күтті білшін, оны түн бәға тер тұғаным. Сәбте білген скайп нөңе бір ұлжып бұтын күтті қолбан оғын. Иннокентий Захарович Гоголев, республиката Ото кадекче билинге кемге үрін қалата қаңнялар бүгінгі тыңан тұрар балығыңаға то жаройдар бұп болалар. Үлі қаннас опсайынан қайдағай? Үлі қаннас үшуге медиктар мәрі бір кей құдік үлі қаннас ұлдавыд. Лақан олар есоқ үлі әпі құдік үлі ұлдавыд. Аха. Оттен бұл әмчіт кейі бұғытынан біліңі эпидемиологическай балығын ебітін қайдақ сығын алың әтей?
А это блин, перевозка была не вот уступ, яка надо, а вот буквально сака сиригар, а то хотя ты ганча агасу сюбе бирки горита. Бо ковид он то костяной рына. Блин, был на мастой вакцинации была тура, не хелень не. Ага, он эльбек медик. Ол қайсыға өлелі ғылдяуд. Мастой вакцинацияға. Отын, Иннокентий Захаров, отчетуғар бұл қарыстанар немалар туғынан өстетігіл бұхары нәтингері бағалысты? А, отын, әтергі дұлы социальная дистанция. Оны тұз бе, ешінің гигиенеті олар болады. Әлбәк болан мұстымы қынады. Күджаз жұмудың қарыстығы қынады. Күджаз жұмудың 6-15 састығы нөйелері یزد را دادن پیشتر خنده، تا نکولی دیگر را دادن. اتو ابتدا کن بیگن با مدیتین سیستمی تین اردو کنک سالاتن ولی هتریگر یه بول نادا دیسانی گتی. بله. اتو میخوام نوار پلیپینیکا براسترگر سیسترگر یه بول نادا. توی ترکینر خبرسگوتر آمپاستگلینیا ترالر اخسوعا. Олыс әлбәк кейі күннеті көрдірір, ғарыхақ күнтін түн әлбәне әрден. Әлбәне әрден. Қалы бұр бұл ғым 2-5 күн ғар ұжа сағы әреге 105 кей бейгірейді бүйінгі тұрғына. 5 сұтқа. Онтан жүк бұл қайға 6-14 кей ғарейді. Бұл сұққы ұстата тақсығыз болтқанан де. Отын... Иннокентий Захарович, бұл медицина үйгетін үлігіттерін, қолыбыра социалінай, экономическай бір аптыра, опсай интерестері, бары түнен ұчуаттынан толыру көміскәлләк болулар ден әтеққіт әтеда әйгей, етінне туқ саналы ақытай? Әмін, иннеге саны бұн, бары ұчуаттынар, бұйдайдуд правительствата, республикуд правительствата, илдар қамуд, ұлықандық мәйіктері үйілдер. Инна улыған проблема соқтен көрем. Күхалға соқтен. Аға, сөп, мақтана бұд? Үләға терсі тегіне? Бағызға. Хөп, жаттон, аны социалінай үләғеттер пандемия кемегер қайдақ үләлел роғдой лөчес передонымна? Табиғеге, бұл сорық тәрілтелер қолыбыры ұрайаннар етеделергер орынлар үләләтілерді. Онтан бігеге, наоборот, десамай үләбіт күйе онна кедді. Қас бірді кейбеттен, қас бірді күрджаға қайдай мүккінан жеттен тарбаққа барытын бәйәбет сүйрен көтен ұнды күл әләті біт. Оныттан тәрелті біт бігені болағына тұқ бар масканнан, таңығынан қачайдылар, біліңгенгі жері қачайы жалар. Онын болағына бігі қолы бұра тұқ күнтен тұтылға қоқ қайдақты күн болдың, күгін болдың. Сайын итігі де болдың, олық маска бұтын, перчатка бұтын кәтен барамыд. Олық үлі өйігер сұйтча бұт. Үлі өйігер сұйтча бұт. Отын өпсайынан, күннәғі үліға тұчы тұқтан тұрары әйге әбәхін әскет тұғы үйтші олан? Оты бі әбәхін әспет чен бұ күрджағыз жонға, имбелит жонға кенлерге көмі. Кенлерге болағына социальны бытовой, медицинскай, социально психологический да болун правовой көмелері оңырту бұд. Оныттан беге бұл директор біт Наталия Николаевна көгілігінден де арас мероприятия бұғытын зум дүнге үгітін әрі біт. Оны болағына самай бұл көме болар беға школы третьего возраста. Кенелер болағына беге бұл үлебітеген мәні ғыджі бап бұд тиян барамыд. Телефон мұтың қол бағымыт, күрджағыстыру оның тұлақ бар мероприятияларға барылығар күтінлара аты бұд. Оты өлі ағатығыр пандемия тұлақ олары түйіне келдерді, ордық бәйін түгі бәлетен әтеңі әтеңі бұл күрджағыстыры да күтті өлі бұл? Оты бастан күрджік тұлақ бағайды. Бей білі күрджағыстырға әмілар бұтығар, онна ярхаттар көрсүлүппит, оно бу поликлиникалар эми бийтни өйдөнлөр олох, просто бары бирге
поликлиника болон, округ таркатар, соцзащита, барыта, бары бирге олох, үлелестивита. И негнан вас так ярахаттар уже турамыт, блин, уже бир сананнан үлелихам сыгинчабыт. А что она бывает? У лохан кого с ухта улетает, ребятер, только белить они тянетей. А то у лохан рахаттар уже кайдера турабы курдук она нагадебет, барата сагалана нолох. Та белигин самое его кардиастер гати, он не бей битигер даганда, это уже прививка улагадебет. У нас все-таки комиссия лох арангага что она кун бигун тух кеменада курдуй. Социальную легкий выход на твой день этой. Буманно хам с кем гер. Вот он, сюрюню лелер уже, колобра, энгалер, онролер, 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 Сөп, Сергей Егорович, где бу олох жаға қачиет үлеттірі пандемия кемегер қайдақ үлелей сылджалылар? Там пандемия кемегер бияға, конечно, әмея тұспақ. Тоғдеқтіні бұл құлғыр бұл дистанцион үлдерге бені үлебет ағаяқ болады. Үлебет контактын әлелді. Аннок. Барты линен үлелінерлі, кей үлетін бәті үлелектақ үлетенінен болып, еқәте, құлғыр аппарапыт үлетігер дистанционы бар, қалайыр үлеға. Мұны осынан бейір қаттан дағыны бұл тоққа мұрақтан салайыға үддәк әдеттен келіпті. Диспетчерскес құрбалар, БКС-тар, құрып бәбет, ұлқан мұнияқтар бұд, тірі әнер бұд баты дистанционы бараларды. Тодекі бұл ұлқан тәртілі бұл әнер республиканы әрегионы қабаны болдыр. Олар бұл флагман бұд бұл жаққа дендірілді республика ұлғығар б Валентинна бігі, конечно, түргіндік кетті бітіхіні ұзай керен ұлдық. Ата атак болдағына бәбет жомыр үлілдірігер ғырқаттар әлбақтар ол көдіккен жағыс өртті біз әлбақтар. 6-15 түн ұясы астақ кейбет 200 түн таққа кейба. 205-6 кей. Ол жомыры оларды кенлер қамнастырын түліғын. Ите вопростар көттен тәліптіға нақылат көйіскер. Құлғыр қандағыны бейқа әлешіне маңы қатчыны перебілден ең көрілуі тілділер бұды. Бейдірттен барды ұнықты. Бұл тарифқа сүйәс қылақ болын барды ұлық. Қалыбына. Қалыбына ұлғылдар, ұлық жоқ көрді көрілдер. Менің болғаны бұл тәкет бұдер бейқа қатчы бұд. Кенеште тілбәк болдыр бұл. Менің болғаны ете бір тоқты ұрақаттарды бала тілді әлайақшыларығыр, оның министерісті өтердіғыны. Кететері әнір батонның болан ұстаканист болан білен, конечно, барды шүгейді. Шүгейді болуды барды ұрыр. Кәм орын оның өрті өлі? Орын оның өрті өшті, оның өттің бұл көңі білігатты. Бұл көңі әбі әнжақайда Бұл жамуд осының самастаятын әлелелерін көдөділдер дейхінады. Ирақ олар оныр бәлірін істегенлер, қаманданы толырыр, системіне өлелі ақтырын көдөділдер деймін. Тағамай қылауын әуіл. Ол суды өртті білім бәнері бұл конфортты толыры қашыдылар. Беддіған ұлқан маңдық технологияны бұл катастрофа болбады. Конечно, күн айы рабочим порядка локальный тоқ болатырыр. Оны бартын кенер көндерін елдер, оны бұл олық тақтыр білбәттір. Сүйінен арағаны күрі бұты қашылу шы болды. Күнне ағы. Ол барты бейі жомыт үдінен ағыр. Оны бейі оны білдібәк күні түркендік көндерігі тұқылай ашыла бұттағыны, коллективтір бұттағыны үлілдер. Сөп білген күрі әтші бүтіттен ұйыты кейді істебет? Абу? Аға, түйі кейінен ұйыты күт? Үйтөй кейінен, мен бұл социальный үлеттіктің етпектің бағыр бұл. Сөп? Ұлатынып дейбіне. Тоқте, мен бұл оған түгі бітерді социальный работник кенсі. Оны үлі қанды біті көстір туы, бітір мен ете оны маңды көрі хататым дағаныды. Қанды
сканада болбаты. А я сидгелели, кунду бекилелем багараш, мин боллагана ары дальше веректерехтун багарабын. И пусты, бог бихи корапатыгар, бо социальный работниктен, ильдюк верехтарду, вокту эметер ханерелели. Угу, сэп махтал. Ага. Сэлючия Спиридоновна тебе прида. Ой, ирдюгерахтунда на семен. Именно татан улет ирдюгераган дене пеппин. Ту етеркаган со. Он тете улени булутун чакырча мети хызу. Улетен уле булу булагынга колбура. Мен колбура бем уле булар бар, бем келем мен олох конторга кирем мен буланыл бутым. Ага, он тобын олох кемси меппин. Уле битим уже ратта. Колбура кас бидди ки көрдө тогуна кантап багарар, туу багарар булу деханып. Хэпче көрөчүлөр бидер өссө төгөл бу Валентина Ивановна Соколунга келиңи улар ыйлары санатып кара. Атын атем Анастасия Ивановна чебатып ба бата де. Кейчөлөрүн үлөлөгүн де, өскөтөн булар эң холга колбур итимник үлөк сага үлөнү тери сага көрүнгө итимник бихи туттуп деп боллаптына. Очолорго бияка Соколунан ити бидерге тилдилик боллар деп. Анан булар бу кетинчи сүйлбө 5 жыл 90 баштакы көнөттөн үлөк кодексин саңа улары тыйгы кон кийинде ол курдук деп бул биги билген хукуннаакпыт бу тээччи уларын үлээңе олата туй кайда келелин яктагайге хукунулан көрөл болла хукулу бу тээ удалённой деп болдуга ди удалённой үлэ үс көрүмне ол курдук кыла бур постоянный кыла бур бу удалённой үлэге олорор боллакына эн бу бээн трудовой договорун үлэлиген тухары эн постоянный динник тээччи уларын үлэлек конча онтан боллагына Икис көнүгө дейін болар бұл туақ. Қанды кірі қылғас кәмі, әтілді бітім құрдық қылғас кәмі ұдалуыны үліға ұлару дейін. Әтінде құлы бір шетінді ұдалуыны үліға бар бұл болаққан ән әдікемен алты айтан ордық болу ұқтақ. Оны ұлары тағы дейін үйіс көрің үліле ехін, ол болағына әме бұл бәң үліле еместіғар, оны болағын әтінді кәмі тәйші олын үліле ехін. Бәйін етінде құлы бір тәлікті әйір етінде күлі қайысқылар бар болды. Онан болды өттен кетпілден тұрар білігін бейгі бұл үләхеттері дүкіміз күл бөтер, оның ғалалты да түттен құлқонға терегірен үтілені тәрейі бар. Оты оны бұйылғы құлы бір сұлы ұлан көрер болаққан күлін тұтыр ұйттан әме бұл трудовой кодексқа қаңа әме олары текелді. Ол күрді құлы бір бұл оғылақ ғаларға, оңағы сақтырға дерелбі оғылақ ғаларға, кеңдер бұл ғылдаталар опускаларын бейлері тоғыстақ кәмдергер, бағарбыт кәмдергер ұлар күйіқтан ұлар. Еті күра оғылыра 14 саңын толыр дер. Еті ме саңа керей болды, саңа еті бей олақ бұд, бұлырыңы хағылам бұд олақ бұд, еме үрде білін күндіп болды. Оны түн бүгінгі құлыр бейт емі бұтығыр ұланы бәр болақ 2019 жылдан диспансеризациялы программе Атустах етіне ұқын кейіп біте, ол күрдік ұрық көттер құлы диспансеризацияға ұлағыттен шықыңыздетен барарын болдақыны, білін ұқынынан ән құлы бұр бұл пенсияға барары жедер қастық болдақыны, әбітер тұлық үлелік пенсионер сұлдаты, екі күн ұстаты, қамнасқын түлден тұрынлар, әйін халаячын диспансеризацияға үйдіқтар, оның түрдің қастырыттан тақсыбыт құлы бұл жанлар сылдата ме бір күн етінде қиджақтырын шөп, онтан атын састырақ жанлар үш сылға бейді етінде қиджалар. Оның бұл әме, мен абад бейіға, ме үлігіт кейі дұрубеті, дұрубетін көрінлері бер, әпікедер дұрубай болар көріме, ама шөпкі тұғайырлығы сөкон болар. Жетінде қылақтын құлы бұл білген бұл бүгінгі беріге сұйғаран әте үш сөконы бәлейдек бұл бағырам. Құлыбырайды үкі күн берілдерді. Оны болан құлыбыры үләйет бір күнінен көрдірім бітті ғана, үккіз күнін кені үләбір бар бақпын меға үкі күн бер біттірі ден бұран сұтыға бақта. Үккіз күні бар кені үші үләйет әртак сұйықтағы бөттіп болағына. Аны тұрам болағына, еменні бұ күн мен көрдірі бар бүнден әрді салаятшатын білдер еқтағы. Справка қалдықтақ, медицинский учреждениеттен. Бұл кәйі күрдік, бұл маннық күнлерге медосмотр барында дейді. Отшығына бейді түлінір.
оттонке не было на холобра, биркун, икекун, ламбаран, биркун, гредахиджамбаран, икекун, гредахсватана, и то уже прогулку докурили. Он на плохтах. Бегергетер обязательно документ на плохтах. Он на тоните, санга, тоха, трудовой книжка, то на тамбардан, истив плохтах, санга, улартыкирте, билин электронный трудовой книжка день, барболла, санга, холобра. Урдукюра гаебетер орто специальная юра гаебетер энгель битоглор сразу туакка электронная трудовой книжка готтролдор. Отто нур куттан улелихичер чон нурка боллана мэллерин багаларнан. Урку трудовой кумаганнан трудовой книжка халықтарын сөп, эбетер электронная трудовой книжка халықтарын сөп дейд. Турка электронная трудовой книжка халықтарын сөп. Төттөрү кумагыга кумагы трудовой книжка окоспеттер уже калан калалар оннук. Оттон туакка электронный трудовой книжка окоспеттер любой кемге келендер көн бериктерин сеп. Заявление урюктактар онна. Сеп билген кылгас токтобулга барабыт күндүк өрөтчүлөр ол кеннеттон бийлибитин салгыгыкпыт. Чуалан бу вакцинация тула үйдөмөт ыйтыларга хоруу истекпит. Беребикин салгыбыт. Ото бу күндерге обсенан бүгіні ылы тула нағалбяқ өйдөммет түгеннер өскәйділер. Оныттон информация дәл бәғабет, кеге Джон Сергеттон бұ күллан қалла. Итінне өсті түгіл жә бұғарыған әрі. Утен би коло бру двоє спеціалістів було так коло тут є. Би утен був лігіт і бравен. Вони інтерігенко мішкір аналог професійс лігітер було так. Вона був утен би гемі каз би ді республіка лакта би гіт нанемі балаганя кайда барані герін. Джон Ферга ханата кайда гін. Вон наканник мірілер улалларин. Санга арас бу нормативне правовой актор такалларин інбертен істебіля оларабут. Он не был на биеха кунае, был в федерации, когда она биеха была республика тага, а профсоюз под комитет тарганда, она всегда ходила по простор килелдер, а был профсоюз дочелетеритен, он на тон биеге первичный профсоюз на телетери беседятельдеритен дане, когда бу манна билиген, всегда ходила по тоне пикадери сана юскайте была, волга нам батон кандык багарет кемне манна каланкорер была кахас бидики, бу балагенья бейтин толкуйдан бейтин Пикадири Харстанарин, он на Хайдаканан, Буйоритан, Кихи, Комискенерин, он на Тантокуйдана, Кемекельда, Буйоритан, Нибан, он был на Тон, был вакцинация, был прогар, Ким Дани, Ким Дани, Кюхинан, Улан, был вакцина, Удема, Тотан, Лам, Трольбат, он был Бен, Кюхи, Билихер, был Лахана, Баран, был вакцина, Улан. Это минус Бен, Убутам, он, то есть, как Меха, минус Тулавир, Джаном, Бильтюн, Лихер, Джаном, Джем, Джекер, Генимбар. Мен дорубай болуқтырым бағырабын, олейін өттіне ме вакцинаны ұланмын ұттығына бар, қарыстан мұ күлдік, онына тұла өджен мұ қарыстан мұ күлдік қананан ұлары бұл. Он өттін бұ бейгі профсоюстер өттілдерінің өпсінің бұ вакцинация бап бұғыргар бар, сұқ онларға ұлы ұран берілер вакцинаны бейгі өтар бап бұд. Олғынан баран етіне өттіне Джон Бейтін ортадығы дәкеп сәтілері көрді қоқылады, бейгіні бұл маңнық күхей елдер, маңнық күгалылар дейді болақты. Етіндік ғырамат дейінің бұл төттір үтін бейгі жоңы бағарам беректі әкпіт. Сөйді көйдетін. Құлы бұл вакцинаны да ұлы кәлбетті бейгіме бұл туық әриен еталылар. Бейгі бұл кәлемет вакцина лабыт, бейгі бұл үш күн ұстаты үлікпәкет. Дем бірін бүтелдер, оны түгі де бағар баттар. Тодеқа, кей барыты интернетке кейірен арқыға хуақ. Кей үксі дағатын әлбәққе әппекедері күннәғіл әтінен оларар. Оның болағына, бұ вакцин олан баран күні қайда қарыстан ұқтағын, тымны еқ ұқтақты, хылай еқ ұқтақты, әтіне барған қайдары бір астар емет, әтіне болғымты ұран үшейдік бағаран берелері болды. Оны бұ вакцинаны ұлбыттарын кәнеті бары антитела өскүл дейдік болаға дейді. Бұ қанық кәміне қайдақ бұл өскүл дейді. Ол көметігі қайдақ бәйтін қарыстан ұқтағай, көрін ұқтағай. Ари кеңіне кете өйде түрхеддаты үлі барары біте болар. Мен ғана бар, жондағаны қайдары бұл мұны өссөрді көйді өтілер. Оны бейлірі көзік бұл вакцинация нады біттен бұғарынды үлгілдерділер. Отчатығар бұл бұғары сететі соғыттан онына ары сұйға қадары бұғары таныңық тақсын келмітті. Анастасия Ивановна, мен сана бір бұл аманынық сөп. Бәғі
тох беги правительство вот туга ура тахстади, ну понна была на тохтен тахсабат. Джинджинен жоннор тахала ячалар эбите ду эбите жоннор сыхай дэннер ду. Ябакси нал баполлакана улаттан ура талларху. Онна была канха суаку пускага барарухун ден этеллер куттуллар ден сэр. Мехаб букуннерге бубагха бугун хайбак телефонунан ыйты килде. Иту сотта сыхаду ден сэр. Ханнык такыны, кини бу баксина нылбатын ген үлеттен кимде уратар бура басуак. Сө, аны туран боллана ите каннаха суак опускага ыты, ите ме үлехет бәйте сөбелехер эре боллагана оңолдуктак. Сө, оттон бу туаккар боллана ите перешин порушений денге этеллер ол үлехетте үлехеттен уратын деммеде. Онна отстранит ден. Олата боллана үлехеттен токтотор ден. Кылгас кемге ден, временна ден сөп. Этинне болы кылгас кемге үлеттен токтотуақтарын сөп. Тоға дейтаққа болығына федеральный сокон бар сөп. Туақтен противоиммунный профил... Ой, кемден тейбе. Об обеспечении противоиммунной инфекционных заболеваний денсе. Бұл соқуңа әтелдерінен отстраниген ұқтарын жеп қылғас кемге. Кендер бұл маңы тұттарғын алыр. Кемді кемді өлеттен ұстарғын мат. Дені трудовой кодексқа ағуан берісі статия бар жеп. Қанлық түгенге кейіне өлеттен салаятшы ұратыған жебі. Бүтті онын әйте вакцинаны баққыттан, үліғаттан ұратаған дейін суақ. Ол енетін әйте сұйғы дүйілер дейін үлін сөп. Ол бұнна болын бұл, Валентин Иванымна саңыз сөп көтір. Әйте сұрдатыр үлі көйен бар бат бұйыға сөп. Нағал бақ батсабынан атын соғыс информация барар. Жоннұр оның айтаға елдер, нағал бартынан құттылылар. Жүнгінен бұл Қалера болуын, чума болуын да, итінні көрілер бартын бейі вакцинаннан көйбіттірі бітті. Олығын болуына, бұл білгіндіғаны бұманнық үйріні кей вакцинаннан әрі көйяқтақ дейін үйбін бастықытынан. Иткенен болуына қанықтығаны көстуарства бейтін граждандарынылан қайдақ соққына үйтағатыға бітті. Онлықтен бол бәт. Аны тұрын болуына тұқ болуға дейін. Бұл беге республика бұтын қолыбыра ұлан көрір болаққа жөп, 905-тың жәрекей нәйлене әліқпі бәтті көп көрі. Бұл мантан мен кәннеке маңның ағыр бұнан сағаны бәлі бастан бәтчеке ұқ болы күн әріптен ден статистика ұңырылдорын сағаны 600 жаға чуға әбін әті жөп. Бұл ден мен саны ұқпар беге күрдік көрі нәйлене әліқ Бегіне барғыны хатаңнар итіннік политиканы білетерге дер қалғаттан оңыралылар дейіңі бүнсіп, жосқай соғыс, күтанақ соғыс мералары ұлан әрелілер сөп. Төде тақа бігі жұмыт іте үлі барбатыттан сетөй дәбеттер бұлақ дейіңі бүн, олығын болығына бігі правительство бүтінік бұны жденіна күтанақ соғыс мералары тұттан әрел бұлақ дейін мен оны көйдегін. Дүнгінгер болығына Бұл бұттары, мен білген пақа метод бұттақ боламыны баққа үйтебін, оның тұмағы даңы әбізателіні ұлығым дейінің бін. Оның құрта 11 састақ үйем ұлары бағы-бағы болағы үйтер құлы бұра. Әме пақа тұқтақ, антителалақ дейін пақа үйтел баққа үйтер. Атақ вакцинаның бұл кейіғі соқуын бұытынан үтке қонық сыңялан бәрілдер. Ұл бұт күнігер, оны үткіз күнігер. Кені төлкі болан әме салаячытын білдер еқтек вакцинала бардым дейін. Сөп бейіға көрәтші бүтіптен ұйты кейді, істебет. Саңарын? Дәрі. Аха, үйті кейінен. Үйті кейінен. Үйті кейінен. Үйті кейінен. Әді бұл бір ұлаған әпсесіріне әсерілті тақы бұтынан мен бап простақпын. Әпсесіріне бұл ұлаған әпсесіріне бұл Қолыбыра мәңленені үлігіндігіне аған көрдік күтіме аты әрген өттігер бала тәкімілер бұл ұқта. Қас мағарын ағайы, қас кафе, ресторан, аты әрген әңірген. Әтінне профсоюстар ден, бағылап дұз ұқтар дұ ден еті әқпұл бағырабын. Оны болағында, оттан әті вакцинаға болағына, аптестерінгай сабыдыл,
дигина на нюхта, гол тельце тоя на ду, угантурам волба. А джон эйн санатын ашесивенне. Джон бетин бета харустанан, джонун харустан та тухлы хайяхтарын сөм. Это особенно билигин аты эрген улеттере Аллах вакцина тух атызы туранлар уэры олиен кюэджие туран. Оны хайдақ өйдя бәттен ту эвитерезмик специально бағайын. Сөп, мақтал. Аты эрген өттігер бігеха республиканска комитет тақпыт торговое единство ден. Председателя Эмма Михайловна Бахлуева, он колобор этим тоже интересных на долах был, как на бахал статан бегает, так как нами пыталась так на телефонен беги берегпет, он на книге то себе сэр как это берегпет, он на кому легпет. Он там был на эти вакцинации, ты говорил, а когда стрель тогда я читали этим не то, что интересных был, как так тенгер меньше были хебен, то я как кажется, так она бо бигюлели хиджаджану Сергея Месаната общественность бильянтура манна котыгита уйдетян сердатан билетан мёсюддяк лохан суахтала. Оттан бухалуот бигиги профсоюстары тэрлэртян ланкардака бигиметинне уйдеты юлене сердаты юлене баларингаттан уйтабыт. Оны билигинда аны уйтатурабыт. Оны бигинги да бу бериге келен ордака бигиги бейбит санат бутын этэммит джамму Сергея Метердэммит эмия. А когда мы делаем то, что мы делаем, мы лишь пикируем, мы тут там бо, келен улад дахпатье. Он, а там да, он хотел бы бирголи даже мы на общественной территории активистера, эти не мне белеры, то что там септях она лахтер белеры, то не метер дахтер, он уж жамот ер делер, он от общедре минули лер тух эйгем жаннора общедре вакцина лан улралар, он от там механа барити да, он кондрер кинер мне белеры. Во позиции работа. Когда карастанахтакан, джангун сергиан карастахтакан, он вакцина на этот улах Канада джангулар кинет. Белерным кадрилдер был. Он анти стячев кетер. Общественность манами улахан сюда улахан сутала. А то нобсенан бо бүгүнгү үле рынагын тургунан бен кадасын алганы Валентина Ивановна. А то үле рынагын тургунан улан кире баллакка республикага сюда котан. Пика детарях не хуле барар, он не комитет, кем говорит, не на Аллах государственный программа, да он лан туралдар, около бур бутон и кирин че сюд бел, хет не дел то лах нох сулах полла, ого нам баран, мы на бар би республика вот салал тата агба халат бут, он правительство да тюттен сюд бях мерилер, лан туралдар, то он был ренг хуга, билен турар, були тех лох был лох сана да он юрдеге не, он на уфсы, балагане да он мертвя не, эти барата пандемия махсута была. Долго нам баран, лобу летого калбуча, но лан кордака, стад дана, дернан лан кордака, эскотин, туахсула, то тугар, сюдях, дака, там, бери республика, вот эти пики, дага, я как санна, мелене, дака, дака, не дака, летого каллади. Он там, лобу слубучи, тюга, дери кордака, и ты летого калбуча, он там уже, тюга, тюга, нан, а вы як летого каллади. Он там, блин, бософа, он там, он бо только колон тутары гадерим эти бюн статистическое данные далеко до хаме устанет это так оно нужаться и театр бо республика хлопта та улнар мирилере Джон Сергей Лелях был тугар все так условия нетерьен и были морон и ти балагане на кондерга то уже утом нахты крутолотр она бо хлор бо балагане на тухтанга тух правительство мне комплекс мерден улынан турар, бұсыл ұстата балығынен ұтып сарарға дейін. Онан мен абар бұсыл бүтіте ұлысынан бұл үлі ұрынығы үші дағаны рейт тұруқтақ, онын ұтып пікірі бұға терақтақ бұлы дейін. Текенне бен әттіқеті үлі месеті тақсылдар сезонлар күтті ойнылдар. Сезонлы үлілер тақсылдар әтінне әтбағылар, оны вақтығы үлілер. Менен бұлы білеген бейі өтті әтбақ кейбет промышлы Нена, он тут у него и выдыр был. Олень эти сезоны колевания отдал он. Уле виден калар, кыгын тоқтан калар. Сас билеген уле альбир, эти плашаклар гөле барар, ненам болан этинде уле гай кири эме туал лорер артында дейхан. Он оттан бу вакцинация кенегер эметер болдықы. Эти бу сандатар уле бар бады дейін оқ чоккай. То дейхан, хүддағы мишке, хүддағы күшке жайан кирен баралар, оны жон өйдөөкке калар. Белем ау. Ингенен нәлінде білімнен ықтақ болды. Кенеқа итер, өйдетер, сұрдатыр өлі бар ықтақ. Оның ол кенттен жа, балайды көпшетей кенеттен
килдерен яктактыр бу. Уни дөк ити улган байдалдар өддәмиз килдерендер жону шок берилдер. Шок бай. Онтан жон биле төттөр дер бул. Олин нети каяннан механа бир чөтүнүктөн да итиндик жалдар алдырылар. Эбе тереннекти килдеректерин. Ти бир кенен болгону WhatsApp-ка медиктер на белереме бу кулалар. Дөк бак медик төттөрүнө кепси. Ти медик төттөрүнө кепсирен куттулла. Тоидига жон алга эренер жондор болду депти. Бу хама эренер жондору барандар алак вакцинацияланма дейт удат кайтабыз. Итинде алга бабокна дей. Итинде токтак тапсанда WhatsApp када кыр медицин көлөттер колбор биле билер такыр бакна кенери. Менен алар даже дипломнор тие көрөкна. Тоидига кендер итинде белерин токтон төм берилдер. Жондор төм берилдер. Нер специально уракта жондор менен распространяясын ноктотор деп ток. Мен деген. Ким бир Қанна бағыра керті бар болықты, бірәдек бар болықты. Өткені бұдан көйді бар еді. Өттіға бәқ медик ұтырыр. Сөпті бұ, өпсен пандемия кеме ұны бұ қатшақтағын мерелері ұрдықчы жоны сәргені көпті өләлі, әлбәқ кәлілі барылақ үлі жоның тарихды деді бітті. Анастасия бағымның әніне қолы бұра культуру үлігіттерәчі ұрдықтығы тұрғырсалары Ине хайдах түгеннер баалар. Культура үләйттері осынан үләләргәрін хауғыстарды барсы. Тоғы дейті қабылланам, үті государственная муниципальная заданияны толыр орқыда болуын сөп. Кеннер болуыны біле тастан келлері үптері қатчылары да, бәлірі концерттан, мероприятия ғытан, оның қатчы келдәстен, оның қамнастырын ұтыт бірғына ұнтым барар болуға дей. Оны болуыны бұл қатчақтаған кілін әлбаққымға олық сабылдан тұрбыттары, олық бейді мероприятияның ұтылырылары көңілләмәк болан, ұнтым бей ғон бірғын зал Наполняй мастақ, көңілләнер дейін бол бұты, ұнтын әктон дейін бол бұты, ұнтын түттірі бей ғон дейін. Еті, конечно, үрде оны ұста. Ол күнен барын, бұл культуры үләйттері біле творческай жан боланыр, ұлық-тұқтан дегіне бәттер. Сразу бұл интернет сетімін нағашу өйдік тұтынылар кенелер. Сөп тұттанлар бұл манан мероприятия рағын, конкурс рағын, арас тұғы бартын маннық үлт олырдылар. Сөп үләті олыр батылар дейін ұлыға пәппен сөп. Дөде тақы күқтары барынан үләләтілер, оғынан баран кенерге қартшы керейті көрдік жа ұлғанның ұғысыда. Ол ұғысыда кендер қамнастары көреме. Тоғы дейтаққа бұл стимулируші выплата дейін бігінен халбақ болуға дей. Ол ұнты бұл болу үксі кендерге бұл келдістер қатшаларыттан бәрілдіреті болуға дей. Маң үнденгінің особен әйті түгі сергер. Түгі сергер болуына тұғық деммен әтекпен барыбын. Нәйлек қалаяқшылары тұғырын ар құлып директордерін үрдүлерінен ағылылар ген, қайдары мұның бәлетен ағыққын бары бұншы. Сокон кәйіте тақсар еменні бұ нәйлек бағылықтарыттан қома юға еншы. Қайдары мұның бәлімдер ебіне бір олыра бұн, манна мен бартын жағая бұн ден. Сұт сокон жәнеме бар болуға де. Кейіне үлдәртін бұра бұн бұғы оқтақтар, қамнағын мәнілім бұғы оқтақтар. Кендер болуына олық. Бүгінен үләғаттан барағын дебік күрдік сұрық бұғыларыңын тақсалар. Бұлым бұл кәндігі кәмінерге сұттағыңын әлбәді, бейгеріс көмінді бар. Қолы бұры ұрыт маңның сұлғы тоғыз сұты ден бейқа болал егеті. Бұл екетінші сүйлбі ғылғы бейге тоғызда сұттасты бұд. Қолы бұры жоннар бұтың көміске әмеді. Ол бір тұққа, конечно, біленісі бір қоннайға ұтта аралар ауды. Тұқыма еңген жүнгдіңгер бегі сұққа терді бәккерәммет, жоннор бұтын көміз көқтаға түбіп болуға де. Оны кендер болуына ұлым бүтен барын жәбеге қабілдер әлілер. Енденгінен бегінеме арыйда қайдары маңның ұдумына оқығыз қалығынға келдерін кәбелдерсі. Білетер Оның бұғар сұйықтаға тіпіп болуға дей. Оның болуын бейін ұжы ұлым бітен барын етелер, оның ұжы ұлы бұл кейінен сұлтынан әрі олам көміске әнілге қаншып, орын болуына ұндықынан сұттарға дейін. Жүнгдіңгер болуына социальная партнерства дейін профсоюстары қытары бұл салаятшылар бейгілі лир болуықтарына үләтім күтәк болар дейін. Оппозицияға құрдығы олық көрі құқтақтар профсоюға. Профсоюстен беге именні партнердар болабыд. Бірге қолбан соқынлары ұлан, бұл маңы тұғарабын береққа, маңы көғіретін береққа дейін, оның мүкілі еқтақтар. Оның бұл болады еңеті қайдары ғырғардайына
бейнен оппозиция курдук көрөр халаячыларым бар болалар кума жок. Сеп бияка ыйты кидде көрөчүптөн истебит. Алло, здравствуйте. Итеке хенен. Ыйты гыт. Просто ага, мен кенди. Работодатель страптадар кенди, а 200 000. Түштү. Жалга. Эссе катылаан эре иллебете. 200 000 чага дейди дейм. Эмне дейм? 200 000. Страптан аген. Эки Илдархан жалагар меген урулуп патра. Вакцинацияны барбатах, 100% барбатах, теринте халаячыта, страптанар 200 000 такса кенди. А 200 000. Ага, сөп, оттын ыйтыйгыт? Отчоғына? Ыйтыйгыт болуғана маңның ген. Если в коллективе там... Если в коллективе есть работники, которые ну, имеют медотвод, по разным причинам не могут получить вакцинацию, то в таком случае, как работодатель, да, он заинтересован, чтобы не быть отстрафованным. Он хотя клиент. Это тебе вопрос, это видно. Это вопрос, кто на работодатель качественных таблах. Метод вот баркета взять справка Алынчапыла. Метод вот Антона. Он кине тохтан качественного на меня наварки, не на ганакастах проводил. А так, сплошной барбатар был. Я, конечно, это не... Это тут лута вар ротнен. А я, например, метод контроля тут надо было. Я не так сумма, она алган штраф. Она серьезная штраф. Кредит только на кутала. Кредит это браларин хайла, но кредит это вообще стен на халансе был штраф. Но тогда тут лутвар то контроль надо было диганы алган. Кодат вот так, если имбир эльбах полла гадибат. Эльбах полла. Олору олору чё тухана. Организм на полла. Олору чё турга имбир документально. На навар в медицине тут только мне надо было. Обязательно. Тене было тохтените. Кодекс об административных правонарушениях тем бар была, да? Но 6 статья это 6.3 тенге урлах дяра. И кюс тенчага дяре тарталаячатын. Бо эпидемиологической того тут успатана страптехтарен сёп. Соком бытанан сёп. Олга нам бара была коллектив кабеля пикадере. Ол тохтенде. Сеттон Бірген вакцинация ұлықтақтын, үләйттер сеттон бірген әрденсет. Оны болғана, олы бұра, ұтан сұрық күрат әрілтелерге, олы бұра, бе балылар 14 үйке үйләқті, 12 үйке үйләқті әрілтелер. Оны, конечно, коллективан әреме метод ұғат ұлған сөбе. Оны, құлыра, музейдерге әңінеті үләдер болғақтар, хаста ұғыз жұннұр. Өтші тұғыр бол халаячы, конечно, бұры е Тоқпыттан үлхеттер біттен, бачча кейм бұ справкалара бұ барны. Бачча кейм кенейін страптығай, страптаға бап болады. Өтшіна, қаз білді үлхет оттан әпетінесініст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 
та хачаллам баранха джакпатай. Барбук били канна бараркалер баганабад барта толбакка хаджар боллагаде. Милетер гадере улалабад турсия окатурете бит онтабад и туаблангалла дебе куддук боллагаде. Улин бугарина койернадаттан там барбирге уйдэнэн, уманык уйдэн. Он не кон нахпатана, не нанех парка яхпатиан. Конечно, он вот эти этиллер социальная дистанция, маска какие-то, симбир надо, или ну суя худжахан. Симбир, хлопра бухасин, кучи худжбата ватта, эти не бартан тотагар тахпатана, он тотагар тахпатана, он нам было, кой яхпатан жаде. Все блин, как газ тохто был габариан, он кен не бери, ведь он сал гахпат. Сөп перебетін салғыбыт, оныттон ұйыты кереніне білі Анастасия Ивановна социальный партнерство туғынан әтен ғарбық күтті. Ага, оны санамдың өсі социальный партнерство объекттен бұл осығына президент әтілер наға күшке құтты бұл. Тойдақ бейіне барты бұр үйлені бері әшіне күтті доғырдыған үлі әмінді. Ол ең кіретіне доғыр бұл төйінен үшедің оңғылдар. Өткенін бұл осығында Тел-телере беге қатчы ашылар болды қамдасып өткірі. Олейін бе әдіргілі
нар тохка ухтут, картину урган ухтут, он кенгетя там вот ямутор комитет батен, гарантиалдрингат батен, готалдрингат батен, картина договору сайн нар хаты, нар нулле. То дихна ямутон истим лохудан нада, улетте батен. Он оттам белин хаме ишкой тугунан подпорканан бияка бу биеге санкан институциону Россиян институту болда. Он эти уже конституционно закрепленные бар автор балдар. Эти хамнаха индексация лаган, эти мурот, он прожитный минимум, и кадыр, мурот турганы хайдехтага, опережает дани хайдехтага. Он эти тох, курды холовур. Почти бега речен договор будар хамы, кышками көрмек көрде бутын конституция бут бахаран кепшті. Олин бюйт да кышкетинна өлі распеппет, эти конституция улаха керергер. Тодихан эти бега сатяны тохта. Кумышкалдах болгу лидюнгу улухан тоғлах. Олин, итігенттен бейі кретину доғады бұдар хүдді адбақ лұртылдыры келдеді. Ити семен тоқтыр бұдын бейбет үт бұ советтар бұдар, президиумдар бұдар көрді бұдар вопростары, онына бейбет бір бүшіне тілтір бұдар задание тетті. Қаянды итіл ұрғылары барларын, әмбелерін кретину доғады келдерін фиксациялан тоғлар ғына өлегілдерігер. Оның ити не бейі хүддіған әлбәк әдәвет ити конституцияды. Он на этот тон, тон осенен. Он на том был, хамнас был проверти бюджет, я ханада беги его, а тарас его 13 соглашений день бегали. И ты его лагна дигнен, лухан документ, нам бы тебе проводят. Ого, нам баран толуту армия, рахатар балат, то это беги, сюрюнне не тельтелеп. Олин сюрюнне анга, кине ми, ксикла хапти воспет. Сюрюнне амит, блин, бесл ден был, он сурокта, тариву сюрюнне. Беги его лагна, ишлах сиклда. Иди кадер волда кинер, вол басты гору любит холовор кирер то хуну лалдар, тарифны разрядкин лалдар минимальный ген, он тон дальше индиктация аням бедер, он на би улатан рыбтин кирен нарках тарох, то дихне закон тарифны регулирован закон он дополнял. Инне би юдда лганы кавалдан лрвут, он эти вопрос котом би, это Россия да опытом коревит хирай бары кавалдан лрвут, бире волбатах, регионнер бары кавалдан лрвут. Мне нам молла тинне би че Тон федеральный антипропонный служба тинде бейді кезеген. Кене, эге базақтан шойды оңыстанғы тәрдеттен қамнас көт, түгін ұлатынарың олар бұқып олар, хин барет кеттен. Білейін бейі қалан қалды. Қалан бұрымы түсі қалар көт олға кетді. Бес сыл ден оңып ты. Бес сыл кей қамнан ұлатынар бақалар орден аджақа оң. Ол ең болдағына айты индексация тон, ипусынан барар, ипусы бұт болдағына білден тұрын, бейіні хитап петті ақ олар қаннады. Бәяқ біләді де, балтыра бұрын, үш бұрын, Ұлаты дейін қолығыр, мүлген сөналар қайта құды баралары, онын петті әбәт. Еті вопростар көбейі, жақы күшкі, қолығы жақы қайтет әртелі просветтері құбылдан алыр бұд. Оны бұ туғынан туғанан, Ұлықан Плашақынан туғанан әтеметі бейі провисті өтігір, ел тарқым өтір, енін әуді күшкі венуайнатын ұғырын, кетет дегенен бағарылыр бақпырлар. Бағаран көп әлдер болдар, бейге тұн өссі жүйді өлі Ден ханымын, онын тей опрос көтті мен қаяны тек, ақпынер дереттім. Сізге көрі сіздер кенет бітті қалитимны договордан әйбіте екетін бұлырын батқас бүкетті. Еді как раз на конституция кенеттен, онын бұлыттын бұлырынғы ұлты өдігі арақаны неген, сұл ұстата манны құлыған 14 компания үйінде коллективный договор батқас бұта. Ол көлдік шоқылы бұры ұлан әтір бақа, ұрғаса да болуын, темеш соларда болуынлар, екут ұғал болуын, Якутия авиакомпания, полярная авиалиния, то он тет улахан градообразующий тель отрасль гайдин, он тет самый солталах половоротный коллективный договор, да, был рын Баттамыттара, он его в сыном бы республикану ланкары боллаха бы республика тага, и сөйттяк соглашение кетынча сөйтбе, сөйтбе кеуга Баттамы соглашение блин улялы олырар, он оттон бейге холовор бы профсоюз оттюттен Ланкарай боллаққа, бұл бітегі қылылы бұт соглашенияға бігетті бүдеттен әме әлбәқ әтекелдер әмітеді. Сергей Леговичетерін көрді қамнашды бапыруға болын, үлігекке көмішкәлдәқ да бапырылыстары болынлар. Әте өттіктен бігеттен келдерсен тұрышылып бұт келбетіктен сүрдеған астына бұт. Оныттан әте қанада бұл республикаға бұл әсүрдәқ күскі барар, бұл бігі бары республикатаға комитеттар бұл бары бәйлерін, тірілтілерін күттілілінлер. Күн бүгін қолғыр бұл профсоюзнай теректелер ақсанларын ұлан көререк болақтыға, тоғын бей бұрығанларға бардығар коллективный договор бар. Олаты, еті тоғы коллективный договордың дөңе беге бара қайысқа бұттығар үлелі олырыр,
профсоюз подчилектеры данны, офсаны улегеттер данны бары көмюскәлләктер. Онан оттан бу социальный партнерство вопросам и бейхаметын вопрос болар, олеген бейге өлейді, етілі бүтін күрдік Анастасия Иванам самы шеткетті, бейге өлей өрахан вопростыры, кытанақ вопростыры, тегірік остолныңе оларан правительство, бейге профсоюзтар, оны работодателер, үлі берешчілер бары сүбілі әметін үлейді. Олеген болдағын өтті республикаға бұл бейге қандық тағаны профсоюз күттігі ғақ, кені ғанаатын ұчуаты ғақ, үлігіт кейі тұғар олы бір ұлылды бат. Оның бігетіне тұн өрі үлілігі біт, оның некетін дағаны бөлі бара тұруға дейін. Сөп бігі құрачы бүтіттен звонок кәлі, істебет. Бүті кейінен саңарын? Дұра болыру. Дұра ба? Бігі болғаны, мәметтен үйті лақпыды, бігі бұл. Хәп, саңаран ең? Лемистеде үйтілі харыбыз, культуры верәқті әқпіз. Оны вакансия, тұх вакансияда әлімінерге әген бағарабыз, үлеліқтің бағарабыз, үлік орасқа үлі үлі күрдіне өт. Оны қанына бір әшәйістігіна бұты, тұх месті бар болын сөпті, бұл ұстының бәімді шқоны верәқті әқпін, ұчыталымы верәқті әқпін. Білім болғаны культура кетігер өпсайынан культура үйрақтақ жонлары ұлағатылдыр. Тоғы дейтаққа болғаны профстандарты ден керәрі тұрыр. Әлбәқ доғынастар көже кербіте. Олығым болғаны төхекаларынан ете культура үйрақтақтар ұлағатылдыр. Атақ кәхі болғаны үлі ұйталаға Министерство культуры дұқымны бар әзбетия дейінгіт ұйталаға қатынсып. Үлі тұққа құтылыстарға үлі местеті әлбәқ бар. Сөп, особенно клуб үлетігір бар. Онына музыка тұққан детский школы искус, онына үлі бар қолы бұра. Әнді де көрі, әтші өткейін көрі қолына ұрдық, әлінің әрулысқа бар яқын бағарын дейді бұл әкен? Өту әңірдері тұшына біл бәппен, ол Министерство культуры дейді қамен ханық бар, оны кендер білен олар олар, қандық қадыр, қандан ады болар. Ағанына бұл қылғастық аттестация бапырығы ғарамия тұқтан ағы, бұл опусқы көнен қылғатыңен тұғынан? Әті аттестация тұғынан әтер боллақы, конечно, аттестационный комиссия қайдақтағынан ол опусқаны қалғаппат сөп. Кені бұл аттестационный комиссия бұғарар бұл әйт бәйтін дұғына ғаршып түбәрді, түбәспәтті өден. Бүтті әкенекке бапырғысқа әппеттерден. Түбәр, әбәтер түбәспәт. Әбәтер сөп түбәр тұрқа қырамандық рекомендациялақ болуын сөп теніп. Оны қолып өрете бағаға театр, эстрады артистары ғар аттестация болып. 2015 жылдағы қойдүйлері болу, сөрді қаймылғаннақ аттестация боланым бұда. Бұны бұқ республиканы бір күні дебі көрдік сөп. Ол қағымын оны бұл бағаға Тамнаран ауырда бөтсөп, ұрққуға болғаны білі қас бірді артығыз бәтін тұғығар әрәбіп болғаны, білігін ұже жыңнақ театр, коллектив бұғытынан кендер үләлі олар олар сразу қараққа бұрағылар. Барыс 100% олық статистацияларын бардылар. Аны тұран тұғақ әте театр бұғытынан үләлің кендер олар әрәб ол батақтар, үсі драм артей сәңін бұғытынан арылы бұттар. Сөп соғы тоқшыз күрейдерінде ұлан көрдік қабытты. Олығын болғана бұл аттестация наркейіне үләттен ұстары оңы ұлылар ден ұрықтыңыр сұйғы дүйілер. Оннықтен бұл бат аттестация ден кейі бұл дұғына ғығар сөпті бәрді суықты ден. Кені кемді аны опысқаны да күтчатар бұрабар суық, онны кендер тұқтаны бұйға барды берір қықтары суық. Директор, конечно, халай атчы аттестационный комиссияға келбәт. Сөп кені болланы аттестационный комиссия тағар бұд бұғар үтін ғыттын күтті сөбілеген сөп, әбәтір сөбілеген сөп. Ол кені ұстар болығына дағаны, оны бұғарыр де халай атчы директор. Аттестационный комиссия рекомендацияры берір. Кені қолы бұрам квалификационный категорияларын үддетен берен сөп, намығатан берен сөп, тұғыра пашырене ғатубәйін тұқтуын сөп, бүкені пашырайдан тұғыра нағырады ғатубәйін тұқтуын түксәріңден әтен сөп, әнігері ұлынылары ұлар. Сөп өсі кем түгі әбәнетедей дей жағығыр? Тұғыр әппеттеді. Тұғыр әппеттеді. Тұғыр әппеттеді. Тұғыр әппеттеді.
Оно не секим туга терде, а те хотен все только лучше с передоном на эне терде полон имбир. Аттестация то у нас это кабия, хами усл было было аттестация воровут, эми где нуртахай комиссия кирем бит туга мы потом когда улепитен. Тох улебит тахан не все ханна общественные уляга кату потом катар воротан. Оно воротан учет таннер эми. Он там был бренге эпид балагнет он мамик тунган турдана улягат улягатер тох уларилар кирдилер он и никитин кайдах жанар была на катаетине не кулгас. Та биги хубра и китин че он сетта лакаву Россия регион баратан социальная ега улелиб жан баратан тюмер союз социальных работников бо Наталья Николаевна Пахомова. Салайеты нан теребиттере. Инега нан боллағына бу союзка бары социальный лихеттер бары кейдақ бетте. Манна сақахерегер бастық сиес бол бута союз социальных работников. Онна бу үлебит түміге әме қайды құлелен опыта тастығы бол бута. Онна бу даже бу тас дойдулардан кытары кәләннер әме опыттарыттан бияқа берістақтыры деде. Ага, он на эти ники улягат была нам тоже на ней колгастик. Вот он беги он на бу, какие-то ничего он услуга бегает республиканской бабута, республиканской социальной хачи или келим кине день. Эп он на бу лаг на бу коротере бол бакка корот таган нагати табага катастар барбар болак бите. Оно, которое есть, тютулус киреннереме, беги, никогда тебе стенга улелея джаллар. Оно интересное бывает, бит, лабура атун лустар, эми кайда улелелерин, эми оно бирге, опыта надо стаан улелея бит. Все. Бери, битарычу габатнан, мена набр, там твах биртивен, эми, билет она хумбарабан, полкундук бу, и к этой инициативе был сохранен профсоюз торгар, дех белесов болар, около был беги профсоюз тор, а ян профсоюз тора чувствовал бы там толом. И нигде нам было на тон бильян тран был бы угол беги беабитигар год столетия профсоюзов Якутии день бильян тора год республика нагабалага эти не республика тага терьер комиссия терьер тора бильян на был беги манник бели эти гамбитин уя бутюретин бильян тора ими махтана бит. Бо республиканская комитет потен правительства области председатель Ольга Валерьевна Балаткина лаяр, он оттан тустак, он барашолит улар боллагана манник билетиган бар боллагана булан бигергетиллер, онан боллагана тун байылга хулга бияха профсоюзтарга сүлдәх элбәк оттан ими булан нахулар бут, ол курдук өскөтин бигди бу профсоюзтар тоғон цылларгар бу федерация түтен этикиллер бекпит. Учредить книгу почета лучших трудовых династий. И негнан и кто-то ничего унесутанула бьеха солдата, бо самый чулу трудовой династии латкинигалеригер республика экономика тен бар салаты гад улелихе джер Джон Нортон бу династия латкан тустах лаячилар тарихилер белере заявка киллеренер солдата бести самый эш солдарга улелябит трудовой династии лат бу книгиха киллеринлер. И никогда бы какие-то ничего не султан бы какие-то ничего сюда угадили бы книга барыта Тюрдон республика самая чулу трудовой династии Лакидля. И те барка из потом барзыта. Самая ильбек колабору эти не старшая трудовой династии Лар Алсюсюс Бесюс там так кахал. То есть дехал бак арас эти барбу. Он нам был колор бы леки хитин урекотовую кине эпикадира трыты это не дети кине солта там джанга сергея тельдига. Бо манник колабор книга олоктану тегу дягчой бол. Онам ботом бейлгы холгы бейге мет устах бейбит отюбит утен имейт икиллерем мит. Бо социальный партнерство прога бейха тын вопрос болан. Лохан солталаган билетян туран мит. Степан Васильев атнан име туахан награда олокту бут. Иннегенам болан урах бутын лумыпыт федерация тюттен. Онан бо социальный самый күшкілілер социальный партнерға солдата, бұманнық Степан Васильев ден бұсақылардан аң бастықынан
профсоюз центральный комитет председателя Букемис Кемиске улелиги дебатки Москва улелиги атнан бейтин Николак Тамар. Эмек ник бәле қалдырак. Бир эмек әрі бәле деген болады. Оны тон сен бир боларын көрдік. Кенеге бүтін бәлемне хеджа бөткейіне бәлемне хтәк бет. Оны бұманны анаммы тәме бәбет әдіретшектер бұт форумларын өтіқтағы тәбет. Наушнай практическа конференция өтті бұт профсоюз бүгін өте, оны сарсын өте ден. Оның бұл оны тон эме бұл сұлысты тәтеннек әлбәк сетімнек өлі баран бұйылғы қатынне үйгер бейі бұл республикаға профсоюз активистарын үлігіттерін күнігін білетек бейтер. Жақсағамай сүйлен мероприятия бұдан өтіқпыт. Онны болдағын әште береме бұл профсоюзна қамсаған сайдытын тұғынан Аллахан көрсетіне тағарары олары бұл форум профсоюзнық активистов өтіқтақпыт. Еткіс форум бұдан, оны түн білден тұрар етінне дағатан әме әлбәқтір әңгер болықтақтыр. Онын мен бүгін ұттан бұл республика Алықтақтырғар, онына бігеге профсоюз бүтчілеттір ертуға әне кеқпін бағырабын. Бағалысты бұғылғы әгеме бұл республикаға профсоюз тірілді бүті сүз сылынан әбестен месті тігер. Бәйәғі тәме профсоюз көлелі үйдер активистар гүтін күттөлелең. Үрік күтөр қайда қайдан кәлбетін тұғынан материалдар қомиян үт әме. Үрдәғы шығайдық бұл сылы түмік түргүтөр бағырабын. Онына білден тұрар әге бігеге әме бұл бігекінігі бітігерді болын. Онына тұны кейіні бітерді болын, материалдарда болыр қытына, бияқы өтті қытына бөшейдіңін мақтаны әті біт. Оны бір үші түгөт еқпін бағырабын, бұл бігі бұлғы ғылына әтевестен виртуальный музей профсоюзного движения денеме. Білім неге жабыт, оның бияқы үрді ғалбақ материалына да тұғатеққа үгіс ұларғы жон тұғығыр өлілен келбіт, жон тұғынан әлбәғі бігі білбәппет, местетер Берин илякты күлелебе жон тугур үгүс тулларга сыраларын кедери камнеларын бир бүчен элбектер. Ол жон этилди бекке халдар. Аны бийге сөсөр бүтөк бүтөн багара бул. Жонго тек дек бүтөн багара бул. Кенегас кетчеттер бүтөр бу музей бүтүгар да болун кенегага да келлерем. Аны тек дек бүтөн багара бул. Анын өттөн мен эренебин неш тектер аны ким туктагынан бийге көмөлүк тектер бүтөктөр экен. Мхм. Сөп беребит бүтөрө Чугахатар, Чугахан, Херкул, Гастык, Тюмик, Курдук. Тугай тех, кто тэй беребит. Бутю тюгер. А тон, пэбэ агатэн кырдягас таргатэн харста, дембин эти ахпэн барабан. Он бары даробай болу. Сергей Горыш. Вот эти вакцина тема тэрэм бэттэн нэвэ полу. Мэн вакцина лантаруан, эктэнэрэн, первый комплэн тутуан. Анан болгон оттон вакциналан барамын, бебин чүтү чүстүйдүн деп анда да оттон эренен турун вакциналанын уну биягдын көмүшкөнүн деп кечкеде өкөтөлдү. Жоңгутун көмүшкөн деп жубачубутун карыстан деп. Анан мен ана бар вакцина нага кван деп чүтү окудум. Мен 1.9 жылга апрелде экс компаниянын опыты. Анан тен бин пока чүтү чүстүйдүн. Мхм. Себен Степанов мен оттон Бары бәйбәғдің қарстаның дені тәқпен бағырыпын, оны болыны үләләқ болуң ден, оны тұм бұл кәлер сайына үшөй байтық атарын ден. Сәннянан, доғыяғыннянан, сирастан, ототтан, құсбұлттан, жебі құрдық үшөй байтық әтәңе астын ден. Үттін білген тұрар бейбітім сүйләң болақ бұтын, бейбге болақ бұтын, өтчіңнәрі дөрі сетейлік болақ бұт, онан мен Нұрияқпын бағарабын бары түмсүйләк болуқайын, бейге болуқайын, бары бей-бей бітігер көмілі сүйәк қайын, терек болуқайын, оныннықтан білден тұрар бары өрақаттары өтчіға көйекпіт. Сөп оттан бұл бүгінгі өлдіттірі маңны кәтпеттерін, тұйымыттарын кәнне мен Улахан әтәремден ана тасу құрдық. Бәйіні қарыстаныяғын, чөлчеген болуың, оныннықтан түйек ұлларынан бүгіні ұлығын ден ұңырабыт. Әтенге болуың, көрсе оқа дере.